¿Será finalmente Neymar jugador de la Liga Española? Cuando muchos ya lo veían con la camiseta del Real Madrid, el brasileño dijo en rueda de prensa que se queda en el Santos hasta el 2012. Eu já falei, estou aqui, estou muito feliz, então acho que não tenho por que sair. Estou feliz, estou com a minha parte da minha família, perto dos meus amigos, é um clube que eu amo, então acho que não tenho por que sair. Si estoy feliz aquí, no tengo por qué salir, repitió en más de una ocasión el delantero deseado por el Real Madrid y el Barcelona. Se olhar o time do Real Madrid, só tem craque. Se olhar do Barcelona, também só tem craque. Então acho que os dois estão completos. Dice no tener hueco en la plantilla de estos dos equipos lleno de crack. Solo el tiempo dirá qué pasará finalmente con el futuro de este excelente jugador como es Neymar.